Այսօր, սիրելի Աստծոյ ժողովուրդ, մենք պէտք է հաստատ գիտնանք, թէ Աստուած չի վերաբերիր մեր ամօթին հետ, ինչպէս մարդիկ կը վերաբերին։ Այսօրուայ խօսքին նպատակն է, որպէսզի դուն գիտնաս, որ Աստծոյ կամքն է, որ դուն ելլես քու ամօթէդ եւ քու կեանքիդ մէջ առջեւ երթաս։ Որովհետեւ այսօր շատ կեանքեր կայ, սենեակին մէջ գոցուած է, ֆիզիքական սենեակ չեն է նոյնիսկ, եւ ինքզինքը արժէքաւոր չի տեսներ, որ ելլէ կեանքի, ելլէ այդ սենեակէն դուրս, որովհետեւ ամօթ ունի ինքը եւ ինչ ըսելով ընդունուած է ինքը։ Գիտես, աս մարդուն կու գաս կ'ըսես, լսէ, այդ ամէնը որ ըրիր, սխալ էր, այո, բայց եկուր առիթ ունիս շտկելու։ Ամէն ժամանակ իր դուռը կ'ուզէ զարնել աս ձայնը ըսելով, լսէ, դուն խայտառակ ես, որու կողմէն ընդունուած ես։ Նոյնիսկ եթէ մարդիկ չըսեն, շատ ատեններ քու ներսի ձայնդ կ'ըսէ եւ շատ ատեններ ոչ թէ քու ներսի ձայնդ, այլ թշնամին։ Բայց այսօր եկեր եմ ըսելու, որ Աստուած քեզի չի նայիր քու ամօթով, Աստուած քեզի կը նայի, ինչպէս քեզի ամօթէ դուրս հանէ եւ որպէսզի դուն ըլլաս ընդունուած իր կողմէն։